Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añár Rohingya maa boinain, baf boinain, hás gorí ere onoráre añí Cék Alir torfóttu aijja ekkán kessú mesej dir Allar waste. E mesej gán onorá cúruttu lóti ahérit fán fúniba, bicí lamba no dim, 10 minitor bútore diyum. Fúniba, ei kilip iánor mazé añí dui kisimor hotá hoiyum, dui, tinnúa fathíre, uggúa loud speaker ore. Yáni sair zonor hotá hoiyum, onorá cúruttu lóti ahérit fán fúniba, óba yián ar honó moksód nái. Añí dinbór garí solaiyóre, e raitta thaim faiyé de ekkán kilip lamabálla. Háilla cúkkurbar din añí 22 tarík cúkkurbare. Toi bout kisimor kilip ókkol fúinni. Lekin ínor juabolla ekkán vidiyo banaidde. Aijja tarík óiye de 23 tarík, 2 mac, 2019. Yián óiye de Ettefak Ettehador 23 lombor kilip. Toi hás gorí Ettefakor mazé añí fola cúrur mazé Háfez Solimor ekkán hotá hoiyum. Háfez Solim, Ettefak Ettehad kengóri goré de, tui yián no zanos. Tui yián no zanos, tui yián cík goi. Koumore ettefakor dawat de. Koumore zedún 40 lak Rohingya asé, sur, dhahait, córabi, gazakur, gail de de manúic, zenakur, fathíkur, há? Ín bekkúnore ek dhoilla abas dis. Toré ekkán nosiyot gorir. Koumor speaker de boinnos. Buk, fit forok no goribi. Tui ek macor bútore zin kilip lamor, tái to hoódde ki Mogolla dua goró. Tor damak fóoc ói giyé de. Amar to hoódde Mogolla sanda goró. Yar baade hoódde ki ARSA r fuainne galali gorér, eén gorér, eén gorér hoiyére Aliyakinor fuainnor uore dabba diyós. Yíanolla Aliyakinor fuainne dóri aiccé. Tui hoódde ki Indiattú añí lidar bointo sair. Tuñí bekuf uçá. Kosom Hóda, mui gorib bicí fosón goró. Kiyólla? Allar nobiye basi loiyé de goribore hácoror moidanottú. Mane, tumi gorib tákin de kiyólla hone? Mor yián 60 bosóijja zindegi uçá Háfez Solim toré hoiddé. Tinor 60 bosór, nobiye faiyé de tinor 60 bosór zindegi. Ze nobi 40 bosór añárar dóilla insán accíl. 40 bosór baade nobir ummoti faiyé, dinot tokrir ókkol goijjé. Háfez Solim toré hoiddé, añí jahil manúic, añí jahil, añí toré hoiddé, añí zin añár ma bafe cíkaiyé, toré hoiddé, añár ustade zin cíkaiyé. Toi 40 bosór baade 23 bosór dini ham goijjé, 63 r baade entekal óiye. Toi añára ki añárar nobir taró boc bicí faiyum néki? Háfez Solim, ei toré hoiddé. Faiyum néki? No faiyum. Toi tui zin koumor bútore fitna fasad gorór, inore nela fel. Ek dhoilla abas de, ettefak ettehad. Ettefak ettefak tui taré gor, Háfez Solim añí toré hoiddé. Jalia, JRC, ARU, zedún niki munazzam ókkol asé, ARSU, FARSU, zedún asé, inor lidar zin asé, inore boiyóre toré ekkán ham dite. Rohingyalla abas dor hoddé noó. Fola cúde zedún munazzama tui nize bade hoc 100 howá, in bekkúnor ezor ezor loiyóre bogorai, itarare ettefak gorí dahá. Háfez Solim, yá baade gal kúlis. Hotá buijjón né? Itarare ettefak gorí dahá. Yá baade Arkanor ham óilde. Toi báiyain, yá baade añí arekkán hotát zai. Toi hás gorí Bangladecór mazé zin niki añárar rifujir kemor mazé, zin niki añárar báiyain ókkol tuáñra mari felor, fulicoré laga diyóre, Bangladecór sorkaror reforé diyóre mari félabor. Toi e cisín tuáñra ziín gorór, bicí golot gorór, Sudanor fuain bicí golot gorór. Kiyólla hoitó mane? Uggúa manúic moredde, ibá añára Arkanor sifai moredde. E ARSU, e Nosrullah, e Nobi Sinha, tinnúa fartiré hoiddé. ARSU, Nosrullah farti, Nobi Sinha farti. Sudanir fuain, tuáñra Rohingyar fuain no? Arkan tuáñrar no? Arkanor mazé zulum óiye de ín tuáñrar maa boin no? Aijja Alekinor fuain eçe zaiyóre ekká ham goijjé ar Bangladecor mazé aiyóre tíaiyóre ar tuáñra Bangladecor ref loiyóre, miliyóre, kiyé Dhakar mazé zaiyóre complain gorór, kiyé Koksabazar Sitangot zai gorór, reforé aniyóre, reforé ani, tuáñra kemor bútottu, góror bútottu manúic loi zaiyóre, ziyaror meki lager tará loi zaiyóre, crossfire deya bodde, ó begarotor fuain, begarot ókkol. Tuáñra uggúa Rohingya kólot done. E añí Cék Ali hoiddé, tuáñrattú sabut táile yián hoó. Añáttu sabut asé. Nosrullah, tui Alekinoré hótom goríbolla Bangladecor sorkaror tabbegiri gorór. ARSU, tui Bangladecor zobinor mazé tor maincóre training dibolla buriyóre, eé? Tui refor tabbegiri gorór. Ref ókkole tuáñrare izzot goré. Refor bútore tuáñrar fuain sole. Tuáñrar fuain loi ref loiyóre ek, eé? Tuáñra aijja ref loiyóre, kemottu zaiyóre, gorib ókkolore, eé? Loiya loiya, gorib no, añára mujahid, ín añára Arkanolla sifai. Ziínoré tuáñra Bangladecor sorkaroré reforé dahái di góttu neelai loi zaiyóre crossfire dór, tuáñra dóilla begarot ókkol duniyar uore asé né? Ei, suddur begarot ókkol, eé? Decólla ham goillé decót golo na, dec ki Arkan ki cóñço né? Eé? Honó ek dhagottu goliyóre maro na, bolod gorur ókkol, e suddur haiwan ókkol, ettefak ettehad de tuáñrar baf dada yián de goríbar nosiyot no de. Tuáñrattú asé ki? Bangladecor sorkaroré kiyé refor tabbe, kiyé armir tabbe, kiyé fulicor tabbe, eé? Sudanir fuain. Tuáñra ham ín zette sala goijjé de, e kemor mazé táko de, eé? E Rohingya ókkol, tuáñraré hoiddé, eé? Tuáñrar funor mazé sorof bicí ói giyé niki, eé? Nizor koumoré nize tuáñra reforé laga diyóre, mara bodde. Ei, tuáñra mara bodde, sur hoi, dhahait hoiyóre aró cú goródde, Bangladecót abas dódde. Ei, kunor fuain, kun ókkol, eé? Zine abas dóre, ínoré gail dittái. Zine niki gótona iín gorór, zine niki fulicor tabbe boinno, refor tabbe boinno, BDR or tabbe boinno, añí de aró nam no zani. E Sudanir fuain, tuáñraré hoiddé, hala hainkir fuain ókkol, eé? Arkanor mazé tuáñrar maa boinoré tuáñrar decgán hótom gorí, eré aijja tuáñraré tonar sáni táinne. E bolotor fuain, bolot ókkol, Bangladecor uore tuáñra eto masud ekalla goródde. Baár decóttu mana mana hái háiyóre gar mazé sorof aigiyé de né. E suddur bolotor fuain, bolot ókkol, haiwanor fuain, haiwan ókkol. Eé? Nizor koum gínoré tuáñra refor ata marabor, dhahait hoiyóre, Alekinor manúic hoiyóre. Eé? Tuáñra nizor koum gínoré hótom gorí felor. Aijja Mog loiyóre larái goríbo de fuain ín. Borma loiyóre larái goríbo de fuain ín. Sudanir fuain, tuáñrattú akol asé né? Akolor mazé kuñri moti sudi zonom diyé né tuáñraré? E bolotor fuain, bolot ókkol. Kilip lamba ói zargói. Loiyí tuáñraré héça suddur fuain.